Abih bang ƀing ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi tơbiă mơnit mông kiăng ră ruai hăng tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan. Ñu nao pơ anih Chile kơ tơlơi hăng tơlơi mă bruă laih dơ̆ng tui duah tơlơi gum gôp. Samơ̆ tơlơi gum gôp ñu anŭn nao mĕt wa ah, hiư̆m pă ta ƀuh hmâo tŭ yua kơ tơ ñu mơ̆. Anŭn anai đu tar ƀar lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rŭng laih dơ̆ng tơlơi pơngăt pơngañ laih dơ̆ng tơlơi mlâo hêñ. Anŭn yua hơget kơmơi kiăng ră ruai kơ tơlơi Jrai New Free, ră ruai anai, anŭn yua tơlơi pơhing lĕ biă mă ñu mơ̆ng tơm brơi, tơm dih lĕ mơi mơdah, samơ̆ kơmơi kâo pô kơƀah mơ̆ tơlơi thông tin anai, hmâo ƀing ayŏng adơi mơ̆ng čar ñu, mơ̆ mơit rai kơmơi tơlơi yit lĕ. Ră ruai kơnuk kơna Yuan anai nao pơ anih Chile. Hmâo nao rơwa kuang bơnai čar arăng. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă Yuan pơhiăp Yuan ñu iâu sử dụng, ñu iâu gây rối tình dục. Anŭn lĕ gây rối tình dục anai hiư̆m pă ta ƀuh, kơ tơlơi anai mĕt wa. Hiư̆m pă lĕ sa čô pô khua ƀôn sang lŏn čar Việt Nam, phrâo djă bruă hiư̆m pă lĕ nao kơ tơlơi anŭn, hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Arăng lăng kơ čar kơ ñu pô. Tơlơi anai yơh, trong nội bộ đảng, kơ ñu hơnai rắc rối tăm yơh, mơ̆ng tơlơi ñu ruah khua tăm kơ ñu, laih dơ̆ng nao pơ dih tha laih, hyu rơwa kuang arăng. Anŭn anai mơnuih Chile anai jing arăng mă, tăm yơh kơnuk kơna arăng mă, tăm yơh ƀing police. Mơnuih Chile mă yơh lui. Ră anai, phái đoàn tơ ñu anŭn. Jing tơ ñu abih bang, pơdŭm pluh čô tơ ñu. Jing lŏn kŏn abih jing. Anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka ôh hmâo ôh. Hmâo mơsĕ tơlơi truh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mơsĕ ră anai. Anŭn ta ƀuh mơ̆ ta čơtlao mơ̆ mĕt wa ayŏng ƀôn sang ah. Pơ nao hợp tác, laih dơ̆ng nao tui duah kiăng arăng djru. Pơ hiư̆m pă lĕ ƀuh bơnai arăng ƀă mơkra mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng anŭn Yuan pia kuan, mơ̆ng sang Chile, lăng sang Simlen, rơwa hĭ kuang arăng. Tơm arăng hil, laih dơ̆ng arăng mơ̆ mă. Laih arăng iâu công an mă, police Chile mă, anŭn krư̆ hĭ ñu. Anŭn kơmơi brơi sem lăng biă, hmư̆ biă tơlơi video, tơlơi yit lĕ anai. Mơi mă mơ̆ng đài RFA, lĕ thâo kơ ană ƀôn sang Đêga ta hiư̆m pă mơnuih Yuan. Anŭn mĕt wa, anai ƀôn sang sem lăng. Chuyến công du nước ngoài đầu tiên của Chủ tịch nước Việt Nam Lương Cường đến Chile và Peru từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 11 đã diễn ra không suôn sẻ vì cận vệ của ông Cường đã bị bắt giữ với cáo buộc xâm hại tình dục một công dân Chile. Nhật báo La Tercera, đài CNN của Chile cho biết, hiến binh nước này bắt giữ quan chức tháp tùng của phái đoàn Chủ tịch nước Việt Nam Lương Cường vào tối Chủ nhật 10 tháng 11, khi một nhân viên tại khách sạn nơi ông này ở cáo buộc ông lạm dụng tình dục. Trong khi cả nhật báo La Tercera, hãng AP và CNN của Chile không nêu danh tính của người cận vệ này. Tuy nhiên, đài phát thanh Cooperativa đăng tải hình ảnh và nêu rõ thủ phạm trong vụ việc này là ông Lại Đắc Tuấn. Bản tin bằng tiếng Tây Ban Nha của hãng tin AP hôm 11 tháng 11 cho hay, một tòa án ở thủ đô Santiago trong cùng ngày ra phán quyết buộc người đàn ông này phải rời khỏi Chile và không được tái nhập cảnh trong ít nhất 2 năm. Bộ trưởng Ngoại giao Chile nói với báo chí rằng Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn đã xin lỗi về vụ việc và cho biết Việt Nam đã đề nghị hợp tác. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi anai ta ƀuh, ling lang pơmă kơ tơlơi mlâo hêñ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu nao čar arăng. Bộ Ngoại giao Việt Nam kiăng rơkâo pap ñai rih dơ̆ng hăng tơlơi sĭ mŭt nơrai kơ tơlơi đăp năng. Hiư̆m pă lĕ čar arăng ơ mơ̆, čar ƀu ơ, laih dơ̆ng kiăng arăng mơčưh hĭ jơlan ñu rơbat nao rai, hmâo 2 thŭn, ƀu dưi mŭt tơma bất cứ čar hlơi ôh. Yua arăng yap ñu jing sa čô mơnuih sat lŏn čar ñu. Anŭn ta lăng mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla, tơlơi hơdip anai hiư̆m pă lĕ, ƀing Yuan anai. Ka ƀu lĕ ôh sun ngăn, ka ƀu lĕ ñu kiăng mơdjai mơnuih, ka ƀu lĕ ôh ngă sat mơnuih ring kah. Ană ƀôn sang anai ñu pô. Ră anai tăm hiư̆m pă, arăng mă kơ tơlơi soh ñu, ñu hmâo phá rối tình dục arăng, hmâo rơwa tlôn, rơwa kuang arăng lĕ. Hiư̆m pă ta ƀuh. Sa čô khua kơnuk kơna hiam mơ̆. Anŭn anai tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hlâo dơi ñu tlưh yơh. Anŭn tơlơi tlưh lĕ tlưh hêñ kơ ñu pô, mlâo kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ riêng sơkơi ngă bruă anŭn ôh, tơlơi soh anŭn ôh, abih bang lŏn čar Việt Nam dŭm nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ liên quan abih bang. Hmư̆ hing, tơlơi soh sat ñu nao hyu mă gŏ arăng. Anŭn toàn thế giới ta đánh giá lăng tơlơi kơnuk kơna, ta pơñen lăng kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă. Hơget tương lai tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi, čar ƀơi kiăng tŭ jum tơ ñu dơ̆ng. Anŭn mơi dŏ anih tai ƀôn kơpui, mơi ƀuh ayŏng adơi rơngot hning, tơlơi pap brơi kơ Yuan, yua hơget lĕ kơ bruă kơ ñu ngă, ñu tŏk mơ̆ hrơi anai, ñu ƀu hmâo tŭ jum mŭt tơma hăng arăng ôh. Tui mơnuih Chile lĕ arăng tuyên bố Bộ Ngoại giao Chile, laih dơ̆ng pô tiểu bang, laih rĭm čar amăng ring gah, arăng thâo kơ bruă anai lĕ arăng mưč, arăng ñik, arăng klao tơ ñu jing. Jing arăng pơmŭt ñu jing pă, dua amăng tơlơi hră mơar anik, hlâo dih vi phạm bộ luật tôn giáo và nhân quyền, mă arăng mŭt ñu danh sách đen ñu iâu CPC. Anai pô luật anai tơ kông, luật ñu iâu luật phụ nữ. Laih dơ̆ng ñu phar ñu iâu quấy rối tình dục người Chile. Ih ƀuh. Arăng kiăng ñu bồi thường hmâo tơm triệu đô. Anŭn yơh kơ Bùi Thanh Sơn, rơkâo kơ lĕ kăp pap kơ lŏn čar anŭn, kiăng pap kơ lŏn, kiăng pap Bùi Thanh Sơn, rơkâo kơ lĕ pap brơi kơ tơlơi anŭn, kiăng lŏn čar Chile pap brơi tơ ñu. Samơ̆ kơ tơlơi lŏn čar Chile anai hiư̆m pă. Arăng kiăng pap mơ̆, arăng lĕ tơlơi pap mơ̆, mơi ƀu thâo lĕ pap ôh. Anŭn brơi tơ gih sem lăng tơ gih pô. Ih ƀuh. Anŭn anai pih pang bruă ñu lĕ gih tui ngă lĕ gih tui tŭ yơh. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh tơlơi anai lĕ tui mơ̆. Laih dơ̆ng tơm dŏng phái đoàn ñu anai nao ră, arăng kơ ƀu djơ̆ kơm ring sơkai sơkai mă bruă kơ tơlơi rơwia kuang mơnê ôh. Amăng phái đoàn tơm pluh čô liên quan abih hă. Ƀơi anŭn kơ san ñu mơ̆ dih anŭn. Anŭn ta pơmĭn lăng pih pang bruă anŭn lĕ, ñu lĕ iâu hŏk mơak yơh, nao mơnuih čar Chile, hăng tơlơi đĭ piar, hăng tơlơi hŏk mơak mă tơngan rê, arăng tŭ drông mơak mơai mơ̆, lĕ nao. Hiư̆m pă truh mŭt pơlăm, hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Anŭn mơi brơi sem lăng Bùi Thanh Sơn tơlơi pơhiăp anai. Bộ Ngoại giao Việt Nam. Này ra phán quyết buộc người đàn ông này phải rời khỏi Chile và không được tái nhập cảnh trong ít nhất 2 năm. Bộ trưởng Ngoại giao Chile nói với báo chí rằng Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn đã xin lỗi về vụ việc và cho biết Việt Nam đã đề nghị hợp tác đầy đủ để làm rõ vụ việc này. Thưa quý vị, những bê bối liên quan đến đoàn công tác Việt Nam ra nước ngoài đã từng xảy ra. Hồi tháng 12 năm 2018, chín người đi theo đoàn Quốc hội Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đã bỏ trốn ở lại Hàn Quốc. Số người bỏ trốn thuộc thành phần của đoàn tham gia sự kiện Diễn đàn Đầu tư và Thương mại Việt Nam Hàn Quốc. Tổng thư ký Quốc hội lúc bấy giờ cho rằng đây là một sự việc rất đáng tiếc. Mơsĕ anŭn yơh tơlơi pơblah, ta ƀuh hơdră kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan 2018, kiăng phái đoàn Bà Ngân. Laih dơ̆ng anai Hàn Quốc hmâo đuaĭ dŏ ih hlâo anŭn čar Hàn Quốc ƀu kiăng klĕ lŏn čar tơ ñu ảnh hưởng tal sa. Bơ anai dơ̆ng hiư̆m pă, quấy rối tình dục người Chile. Anih anai tal dua. Anŭn tơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam yua hơget lĕ, ñu lĕ kiăng ĕp mơnuih pơhiăp lăng kơ bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi hmâo sĭt anŭn mơ̆. Yua dah lĕ arăng ƀuh pih pang bruă hơdră lĕ. Arăng kơsem lăng rĭm sang arăng hmâo camera. Laih dơ̆ng amăng anŭn rĭm arăng hmâo máy móc tôm tač ñu ƀu dưi tač ôh. Hơget ñu kiăng ngă kơ arăng. Laih kiăng plư bơnai arăng hiư̆m ƀơi. Anŭn anai công an tŭ mă yơh police mơnuih Chile tŭ mă yơh kơ ñu hơnai kreh mơdŭm hrơi ka pô. Anŭn anai Bộ Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn rơkâo kơnuk kơna mơnuih Chile kiăng pap brơi, laih dơ̆ng kiăng pia klĕ hĭ. Laih dơ̆ng Bộ Ngoại giao mơnuih Chile dơ̆ng mơ̆ kơ tơlơi ruă ruê. Bruă anai lĕ tơlơi soh hăng tơlơi pơsăn đăp anai. Laih dơ̆ng kơ̆m ƀu brơi ñu mŭt tơma lŏn čar arăng hmâo 2 thŭn. Ƀu djơ̆ riêng sơkai soh anŭn ôh, lu amăng pôl phái đoàn ñu anŭn arăng čăm čưh hĭ. Kơ tơlơi kơ ñu čuă pô dih, mơnao pô dih. Anai ƀôn sang. Anŭn ta ƀuh lŏn ala anai hling hlang pơmă ih kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă. Kơ tơlơi hơdip tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn tơlơi Jrai News ƀu hmâo hrơi pơdai hrơi mông ôh, kơ tơlơi yit lĕ, ayŏng adơi plơi pla khăp yơh ah, tơlơi mơdah đĭ. Kơ tơlơi soh sat ƀing Yuan. Soh tơlơi anai nao lĕ dih, soh tơlơi dih nao lĕ anai. Anŭn tơlơi pơhing anŭn lĕ, tơlơi thâo brơi ană ƀôn sang ta lăng. Laih dơ̆ng mơi hmâo rup, laih video, hăng tơlơi yit lĕ anai. Anŭn Jrai News Free mơčih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, hăng tơlơi mơtă, mơtăn, tơlơi ană ƀôn plơi pla ta ƀuh. Kơnuk kơna Yuan anai, hiư̆m pă ñu jing. Laih dơ̆ng ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ơi Adai ñu hmâo mơta mĕt wa. Pih pang ta ƀu thâo ngă kơ ñu ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Tăp năng ñu mă sĭ ană tăm ană dra ta čar dih čar anai sĭ ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta ñu kiăng mơdjai mơ̆ng čư̆ čan čroh noh. Laih dơ̆ng wơ̆t rai pơ Thái ñu kiăng mă mơ̆n. Nao pơ Mi ñu kiăng tŭm tơlơi soh, pô čŭt pô dih čŭt pô anai. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, jing truh hrơi mông ñu trôč laih. Anŭn ñu dŏng nao tơlơi rŭng trong nội bộ đảng, lĕ rŭng mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi lĕ, bơni tơ ƀing ih ƀă plơi rơkâo khăp pap pih pap tơ ih, huă anŭn mơguah anai kơ mơi mơdah. Samơ̆ mơi tơlơi kơnăk yang ƀôn sang ah, mông anai mơi mơdah tlam anai dơ̆ng, hăng tơlơi yơh lĕ. Brơi sem thưr, brơi grăp, brơi mông ană ƀôn sang sem lăng. Tơdah ih hiăp kơ mơi ruă ruê, kơ mơi tôm num ih hmư̆, rơkâo ih bình luận tơgŭ. Lĕ rơkâo ih kah pha, lŭm mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp yang sem lăng.